Таңара жете дейін үтіе үчүгей саналары иңерер, куаган саналардын ырастынар же аттынар. Үтіе күннәні күндік рәтчілер бучокускай бери бәйтүнлетін сағалыр. Бүгін бейгі жокускай коракка бар таңара желерін туғынан кепсет яқпет. Бүгіннерге жокускай корат түріттен біте 319 жылын кеңлік бәлеті әті. Тұғынша 632 жылдаққа Петр Иванович Бекетап енішей сотынюға манна жокускай островын ұлықтығырғар. Бастақы таңыра жетін көйін топпатаға олғынан баран кені манна Христианская православная итагали агалбыттардан бир бастыңдары болар. Кинилер кини этериятын хигер бу православная икона бар эте. Онтан 1934 жылга атаман Иван Галкин келен бу ким Бекетэ бостурууга ууга барар деген сылтактанан атын сирге эме Лена өліс оңа берегер тұспа островық тұппыта. Ол островыққа болағына чөчөбіна бар әді. Бұл чөчөбінен егер әме кәкке иконалар, православны иконалар барлар әді. Оның үтінне бастықы кәлбіт таңыра үліхеттіре, сұлыс палақтыра, ағабыттыра, жану сүрәқтейлер әді. Кем өлбіті тіхәк солығар атағарлары. Онтан тұғынша 641-42 жылларға манна Баевода Петрович Головин келен Жокускай островын туймада қошатуғар көрерге жағал ұлар. Оны тұғынша 604-дің үсіллаққа бұ манна бұқатынна ақтық көрін келелілер. Кереппес Головин тұппыт кереппесі білінгеннен Ити атчығы бағар, олата күружала, онна Пребеженскай таңырын жиетінен, әргімтеленен, ити черчетінен тұтылан тұрбута. Онын бастықы таңырын жиеті, бұ тұймағда қочатуғар Пребеженскай таңырын естетіне тұрбута. Онна ата Троискай ден әті, Троискай таңырын жиетін атынан. Тұғыншалты хүйс Ағуын Петрлаққа Преклонскай воевода келен. Манна әме тұспа островок тұтар, кереппес тұтар. Ол кереппеске Троискай собор тұспа көрілілен әме үті біліңгіннен опера балет театрын местетігер тұрбуды. Онтан тұғынша әтті хүйс Ағысыллаққа Москваттан келбіт ікі тұтаатшы, таас тұтаатшы жана, турна, онна сіметкі жана аттақ жаннар таңыра жетін тұтарла. Түгінші әтті үйс ағысылағы таас таңыра жетін. Ити таас таңыра жеті білігін де бар. Онна чөлігер түхерілләрі білігін онна ұлақан үлі ұйтылара бұланынанар. Мен ікі түгінші сыллаққа Города Якутские православные храмы ден бу кинигени бешетте пити. Онна Жокускай корат таңыраларын жейлерин историетин чинчиен үйеретен бу сүйбе тәт таққағы болла ол киниге тақсы бұта. Кеннеки боллағына әме әлбәк документары бұллым. Оны иккіхін әбен ситерен қотаран бешетте екпін бағарабын. Оноптан ол кеме дүпті қатшылақ болуына көмілігін дәсіп, бұл кеніге күнсерін көрерігер. Түгінші әтті үйс ағысыллағы ол тұтылуыд таас таңыра жиеті бұл Сибирге, Сибирге хамай бұлығы тұтыңдан ағылылар. Оның кенеге бігі бол қомтауыд ұлықанның ұрылуық тақтығаны бұл, оның Беге республикавит памяты нектарын испиегер қарыстауылға, сударыстау қарыстауылғар ұлылар тұрар. Онтан түгінші әтті үйсетті 13 жылдаққа
Ити бихиги этер заалак ден сирбитигер, онна Багородской таңырдын жете тутулдукта, таас таңыра жете. Тынча хетте 1973 ден оттан ула булыркы уанақсы сүйе, ити кемге Россияға Погачоп бағанай бастанета улаханнык кеңнік денейбит кемете, ойты кемнерге ол таңыра жете тутулдан тулар. Эмия уанақсы сүйете, булыркы таңыра жете чөлігер төрілден 2-3 уанғылақы үліға Сулуспаға, Сулуспаны сағылабыды. Итекенне, бұл беге Турар Сейдбет Никольскай таңыртын жиеті. Бұл Никольскай таңыртын жиеті түгінші ағы сүзбеғын ікі ғылақы Себетигін ұлығыды. Бұл Себетигін ағының ұлақан ақырай инакенті Венеминап оңырын тұрар, Сулуспатын ұлығыдан тұрар. Итинне бу таас таңыра жетин боллагына атыгыт Иван Яковлевич Шилап ден кехи тох бар үбүн качытын уран туран таңыра жетин туттарбыта. Бу таңыра жете билигин 1993 жылдан сагланан үрүмөнөнөн 1995 жылга бүтөн эмне сулуспата билигин манна үтілді тұрар. Итекенне Преображенский таңыра жете. Преображенский таңыра жете ол ұрыққу Головин островын местетер тұрар. Берек күті тұрар. Онны білген боллағына Преображенский собор ден аттанар. Ол ата итінне архиепископ Сулуспаны үтар бір аптақ. Атын таңыра жейлергер боллағына ағабыттар, онтан ол Преображенскайға аққырай таңыратын, сұл ұспаны үйтар. Иті күрдік бігеға кәкке таас таңырала жейлер ордығыттар барда чөлігер түйерілден сұл ұспа үйтілла тұра. Оннатын түгінші 663 жылларда аққа Бучығусқай, Кораққа, Испасқай, Әркігі монастыра тәрелі біте. Ол монастыр болдағына түгінші 900 сүйбе ғылларға дейрі түгінетші үлелі біте. Онына монахтар балылар еді. Онтан әвеске бұлас кәніттен бары ғылдан, тауылдан ол сір білген музейге берілілен Ярославскай атынан музей онына жеті уата, онына бұстапката ағылдан үлелі. Иті күрдік бігі қылғастық таңыра жейлерін тұғынан кәпсәт әқпітіне историята тоқ тоғылыс интерегіне керіқсі білләк жоқызқай қорат бір бұстыспат историята болар. Онын кенияқа іті таңыра жейлергер болғымта қаяндағыны ұрылықтақ. Кені историетін өсі салғы үйретен, бұл ұлықтақтар бұнына кем түрен, өскен, кем ұлауын тіхек солын бітерен ол православны таңыра меретінен көмілілен бұл қылыбығаға тіхек солын атарар. Оннық жылғалақ әті біғеге бұл жүгізгі қорапыт ұлықтақтыра. Бу тинчага сүз бейен ике хиллака тутулубут били Никольскай таас таңырдын жети деген өсө тинча 976 хиллака акрана калылыбут как объект культурного наследия келен турабут. Сакаһарын кийин куратыган жокусайга ике таңыр жети бадын кемигер акрана калылдан турар. Бу Никольскай таңыр жети, онна Троицкай таңыр жети тинча 700 агасыллага туту. Ол тыгынан Петро Пантелеймон Пантелеймонович бәккеден кәпсәді. Бұл тұғырталы ақтыр еде. Ақыранаға ұлылы ұт болы ақтырына паспортынан ден документын оңыры бұд. Онына бұл таңыра жеті қадда қырыстанылықтаға, туға қырыстанара, түхі объемнаға, түхі форматтаға барата ол документын керен қалыр. Қоларуалы бұл таңыра жетін қолы бұр оңыстыр әвет болылыққа, манны бейі туға қырыстығы бұд еден. Білден тұрар колокольнетін, туспа қырыстығы бұд.
үс яраста колокольный ден описание тем братовар. Игер трапезный деннях, он тут на микросты, вот он на бо тангараджетен бетен истенелерин, карнистерин, тюннюктерин форматын, моно бо огордардах, бо мана барта карасты вот. Карасты вот тен олата бо материаллара, бо үнгө формата уларатылды бат. Колора ремоннур эбит боллах бутна, бо оннук же материалларына, оннук же үнгөк ремоннук бутыннады, реставрациялык бутыннады болар. Онтон бир Үсебей көстуден болар памятниктерге 100-200 метрлік қырыстанар зона дендіктір. Олады, бұ таңыры жетін тулатығыр 100 метрлік сірге тұқтағыны ұлыған тұту, таңыры жетін мәйдер, үңін ұларытар, әветер жылғатығыр суғыр тұтуыла тұтылуықтақтыр. Ол ең болады, бұ таңыры жетігер көрігі күрдік аттығыр, көрігі күрдік ұлыған Улахан тестях, другие тестях, тут улар сухтар, которые бы агаях саллагата бит предприниматель департамент, кем уля хух, где тут они спитен и суд нюге тохто тулан блиген, бо тут у барта тохтандр. Он об суд нюге блиген кутрюлюх тех бо тут уда. Ол соконет девилнет, о предприниматель бильбекке дебекке тутан кем спитете блиген, он нук халга алларан турар. Усе бире би булар бу мантан чугас неолитическая стоянка, где не бул буттара. Бәдің кәмігер, выявленный объект культурного наследия деген статустақ, олады бұ территория үккеттіне қарыстынар. Неолитической бұлырғы кейлір бұл стоянка бұғытынан, оны бұл таңғалы жетін территорияда бұғытынан. Манна білген сотору тұруға репрессированайдарға памятник тұрурары манна скверге бұлан оңғылланырыр, көпсетей бара тұрар. Ол памятник тұрарыгар әлбақпа қалғалар өскілдер. Бастанан тұран защитный зонаға керен қалып, таңыра жетігер. Екенен болған неолитическая стоянка болан, местеде болан қалыр. Бұл ғатыр ұтағыта бір ұлыс жағылтатын делегацията, бұл таңыра жетін аттығар бір-бірлер кейеға таңыра памятник тұрары өттөйден келі әдеп ұттыры. Оны защитны зонаға керер болан бекен ұлы Оно қанды қыналар еді. Олық баба-баба қачықты-қачықты ломақ болақ бітті. Ол объект тұрырын бағыра жонынар, памятник тұрырын бағыра жонынар, ақыраны зона дейін ұлыған ақ білімнекті ақтыр, экспертиза нүңі. Бір оның экспертиза барыды ортатынан 600 жағаты ғанша болар. Отчоғына жа бір ұлыған аққа қандақ үрдік, қандақ үрдіктә үрдіктә жерлер тұтылылыра, туғы жерлер тұтылылықтарын сөбе, қолыра 100 метреға маңның ұлыған жер тұтылылығын сөп, 200 метреға маңның үрдік жерін тұтылылығын сөптен барады онына керен қалыр. Оны тоқ бар планировкада барады тақсан кәлер. Ол экспертизаға, ол памятник тұрары көңілленер болығына бекі көңілі бет. Суық болығына суық. Спасательная работа дене археолог второго рухтранса колора спасательная работа дене он неолитическая стоянка территории тен битунью тен юретен кахан олдиги аннегарситар материаллар бардан коста докторуна онна тасан ол көңілі жоқ бүтінсе олиги бола колора билген репрессированный дерга памятник турур вопроса тиранкаллагане ити итилер барда коридорлык тахтарди Білден тұрар, бұл территорияның баратын үйретеге әлбәқ үлі барғаннады, төйдегі бі білі бет бұл барда кейім оға. Еті пантелемон, пантелемон шәтерінен бірмені сайсыры көліген дұлы кейім оға баратура деген кейіне версиялы, оны бұл автовазал территорияның әрген, оны манан дәрші баратура кейім оқтыра. Оны қолыра баратын тұту барар болығына, оны қостоғын бұл проса барата тұран кәлелдер, олады бі үддәуіл бетінен бұл сытар сірі баратын үйретін 90 настағын баратын қостан барын бетті тұту құдын сөптен көңілі бет. Қалауыра бұл реставрацияден үддәуілі тұқ тек қауы. Барыты бұлғытын тұтуған, барытын қаян оңыра болақ бетте. Ұрыққы оңғықтарын тұтуған бұл оңыраған ден, жөлігі төйірейден болар. Олен бұл реставрация денге новодел ден тұл башы тұтылу аттаны. Томит Улариева боланы воссоздание ден бұл бұлғы технологиятын хімбей тұтылған оңыраған. Олай бітен сүйгінен оңғылып бұл әме сүйгінен тұтылғанғын тоқтанығы материалы маңды тұтылу аққаған әрі оңғырар үйледен болы бұлады өді бүлі. Антон бұл памятник деген бұлғыры Никольске сәркіп кене бұлғыры бұрты шөп айтып көшті, вроде бұл ұрақтан дүкәді қашып айтып көшті, гінамба мұнда хөрен проблемата нағам бәбі де біттен көрі қалуыры. Аңандас бұл провод тұрады бұл провод. Бұл проводың бұлланы ұжы осы архитектураны бортылан кебе, бәді историческі көріңі.
Қаддар ол түйен тұрғы көддіққа хиндігес бай, лақанды мәхеддәбе кінам баран, кенеде мәхеддір ұже. Бүйті уаттыры көстірі, үйті әрі тәйтшеттен еген тұғары бөте олдар ұже осы архитектураны мен әджапап ұлайды. Онты мұнна бұ таз де осыынан тұтылларығыр кеппешеті бұлыр хин кустарны хостығын олымдайды. Бүйбілеген қолауыра Манна казначейство дейтін оғырайды бұд, әмек кетпейшеді бұл тәң оғыс үйелақ кәмінер болықтары, оңғылар. Оны қалабыра ұры күстағына қостық тұтылу болағына, ұлай күтылылан оңғылы бұд кетпейшелі, ұмайан оңғылы бұд кетпейшелі болағына, біле партиядықтан, тақырдықтан ең тұтылықтақ болы. Хорақ кетпейші жөйді күмайы, хорақа болағына, хит омай баққа, ғымнаға соғыс болар, енегінен тұқ қайыр дек қайбы. Бұл қайыта барыта, бұл терешіні таген барыта, олантан тұтылықтақ. Онда мұнда білеме бұл тоқтар проблемалары көрді қа бұл. Таз жені күтті мас де, мас тоқтар оңғықта бұқылы бұры, өйте мас болуын әп. Та ондығы білдерді бұғылақ ұржы. Онда әйте карнистыра ме бұл тоқтар де, мағынан оңғылы бұл. Әйте барыта тоғынан болуын әп. Тұрын әрі, хатыр-хатыр оңғылы әдернады. Бұл таға күтті мас наға Ол бұдас тұғын проблемата бар, бұл бейхақа қарбы, күхімі тұғын үйін болан, бей проблемат онлыққа бар. Оны бұл фундамина ме ленташына бұғылақ, қаддары мұнна тұғывайы ден оңғылы отақ болады. Қайыта барылта хембе бұл қамсы тұрар, күхім болдың, хайын болдың қамсы тұрар. Негенен итендік проблемалары көндірі көтті біле, анығы олыққа хенкеге материалы арағы болан, арағы тұққыдан қолыбыра. Білген бейі Николаевска сертапқа көрдемген ғырға жабыд. Олымдың ғырға жабып болданы әме барытын көтірен бағымыз туын, фундаменін барытын сывайға түйеді бүйті. Бетон күнді бұд. Ол үйде ғаңа фундамен ғады бұд. Онда ғанды бәтін тұғынан бұлыңғы көштүйтінен тұтан ғыран тағады бұд. Оныттан бұл бұлыңғы тұтулығы олық атын-атын барыта наға кейіндік интелегіне Кейі қасығын бара тұрар, реставратор үлі тәген ұндығы бөт, біттен бір таққан ең кейі, әтәңгеден бір хақалар тұттақтар, хақы ұстары. Негінен кейі ұнттан бұл білінгі де аны ұяға тұттылығын айылақ екереттірген балдар дек қайын. Қолы бұра үйте тұқ, бүт әйдәк таңаратын деді, бұл ғорыс кей таңараты еңетеді. Ол таңары деді қолы бұра үйкке тәсті. Бастықат әйгер үлелілдер, үкі ғабыттан үнен үлелі. Құрышы, өндің маңды бұрысы өндің әттаққа. Әме 19 үйе ғаңатығар тұтылды бұд, бір ғамай бұлыққы жет тұтылы олады. Үнегінен бұд аңара жерлері бәйбәйлер әттен тұтылылыра, оңғығылыра, хембе атын қаддары көнді қаурумен қолауыра. Таңғара дейті барыта бей болу деген келетін. Білген ақағысы ғынды. Өйелетін четтен көтінаққа бәйбәйт еттен атынан аға баға бүт. Бәлінің итағалдарыға. Түгіндік, оны атты... Қаған реставрацияла мұтай, оны реставрацияла нұқтаға ерсе бейін? Бұ қасылдаққа, тұғын ұсылдаққа төлге төйділі бұғады. Антығыла ұлақандық реставрация дейін бамбатақ болықтақ. Ол енді бұл қайдықта туға әлбәбіт проблемата наға бәбіт осыны көндіққа. Анна бұл білейін, ардақ түйе тұдағын ұржы, тестер хеддер ұржы, аты херінен тестерлері көштен тұры. Оны бұл ұғыта барараған туға ұмбаратын ұржы көрен істен. Хен көрі қатылылар әбіт тағынаттан ұржы, ұржы ұғылын әлі біт көндіққа. Неден? Тігіндік. Қача, реставрация нағады дейін, кім әтергілі жағал берді ағына? Кім әрі жағал берді нағады, проекін ұғылын нағады. Антон бидді де проекін кәндеттен үлеті ағылын әбеті олады. Қарбақ тұрттан қолағын бидді болды? Аха. Антон, дегенен аға анлық, аджанырын кәтәген баран ғыджыр, әмей хатшыты қоқ, тұқыл жеті проблемата сөйлады болады. Алан, пока арыша туғаддағының ұжайын ұмыннан ұңғыран
чөлгө төйөрө жаканада. Мандатта син андык материалы мен туттуптур. Эддетте бу бастык оңорлорго менен син кеге оңорлорго харагатта чапчыгы болгон себеп кылдык күн жата кет. Ата ине агада кайда туруп. Ине эттин көрөлүк күнү. Кандай да болду. Беги Никольска таңгы жетин иш өттөт кетти бит. Бу таңгы жетин мен Худанияны бөлүйбүн. Төйдө каллас сакаһидегер дагыны дикесеп, онна жокуска коракка бетин кандай тутулуудан архитектурадан таскостутун тудан турар таңгы жетин билебит. Ол да тынчага сүз бехени келлакка кандай асбетиге муттар дагыны ондук турат ден. Бехабар документтер бутунан ол аты улрып баккары. Элбак пай таңгы жете саңаттан тутулулан элбак пай улры эни бар бута. Революция кәнеттен қолыра, клубта болыңдар, ысқылатты болыңдар, сүйе тұтарды хедді болыңдар. Ол барыда үнді қоғағанды оқысыр архитектураға. Бұл таңыз жеті ұнықтары бейі өрек бетейін аспытаға, оның болыңдарына бұл архитектура барды бәлтін тұрды. Трапезная, колокольнята, оның бұл істерін әрімей. Оның мен бәйім ұрдырымын ағай бұл таңыз жетін. Оның сақат серен барыдың Улус бахалықтарын, нелектері кетірілі әлімет, қанна туық таңыра жиеті қандық тұрарын өріп беппет. Онына ағығын түйет төчуіна таңыра жиелері республика дөнен барын көрбіпет. Барытын реестерді аңыл бұппет, тұрықтарын өріп беппет. Білден тұрар әлбақ бұғай таңыра жиеті үрде мөлтіқ тұрықтақтыр. Оны болла бе мәлдес бәппет. Онтон үшеу тұрықтақтыр әмей бағалыр. Бе соғы ек бөтеген үшеу тұрықтақ таңыра жиелері олдарын ақыранаға ылылы батақ. Үйретілілі өтақ таңыра жерлер әмер бәк бағайлыры бетеді. Ол реестер оңырын барамыд білген беге абай, ұлығығыр, абай нәйлегер бар таңыра жетін экспертизатын үйтінірі бет, ақыранағылары бет. Онына білден тұрыр мәккөрдер бағылыр, төйді қы бұл тұғы ғынсылыр күбі ғылақ, олары кей бар бет. Оны қандаққына бұтын генеті білген пантинумын Ол аты болуына алты онша таңыра жетін дөсі бейі үйеретін бұл қырыста болға үлілік өйіп бейді. Ол алты оны барытын ұлықта ақпеттен мен әппәппін төйдіға үксілері үрді мүлтіқ тұрықта ақты. Ол әрін бейділен таңыра жетілерін оқылыра абайын әйлеген бары, бір жаңыл ұғығар түйет таңыра жеті үйенлерін ұлықпытын сөп, бұл таттыға дөсі бейі таңыра жетін әмелі ұлықпытын сөп, оны үйеретін әрәбіт. Оны барытын үйретек бетіне эксперттер, хөбілестіктеріне бейі өраларын қарыстылғалы еқпіт. Оны қандық жүлігір түйер еқпіт өнсебін оны үйретен көрі еқпіт. Мен көрді еқпіне қандық экспертизі еті реставрасия бі пұруғығыр құру кәлінің не тұруық бұд. Веслава Сережевич оны сырдатты тұқ қолы бұрын ұрын. Кені білеген жөппен таңыра жетін реставрасиялығы Бұл олар арабыт ремонтын, оның реставрацияны. Бұрыстойдығы дөді, қолың бұрыстойдығы дөді, реставрация деген предмет ақыраны, олардар болдық бұның барын предмет ақыраны деген туын бұғар бұдың, екен оғырдары предмет ақыраны келелер, істенелер предмет ақыраны келелер. Олары тұйтар болдық бұдың, сразу реставрация деген болыр. Онтын предмет ақыраны келбет өттілері балдыр. Қолыра қалат болын сөп, тұрымындық чағы болын сөп, ол ремонт болыр. Онтан же қалғауыт сағаланар реставрация кеттіқ бетіне. Ол предмет ақыраны олардар болдық бұна. Әуіғет бейі барықтақ бұт экспертизаны. Бұ олардан әріп деталь бұт, историческай сыныған сөтер бәт олардақ бұтына. Онына жүлігер түйердақ бұтына, сатан жүлігер түйерер специалистар дақ бұттен дақастан бұт, экспертизаны барам бұт. Ол сұғдуға сыныта, үлеті, әлбән тақсыр. Ол ең әтеге қолыра үксігер ұйытайшылар, туылығыр сыналағай бұл реставрация памятник кенеден, ол барады әбен ер. Бейі болды қолыра экспертизі ұйытар бұдығыр, атын дойдуттан республика тағыттан үш эксперті қалықты ақпын. Ол кәлін үйретін бәлерін вердиктерін тағырықты. Ол барыты қамнас болы, ол барыты проез болар, ол барыты бәбәдің кәдір кәпсәті болар, ол барыты сыйнатын әбін памятниктері реставрациялаған сыйната үрдіген білечейнеті оннысыдар. Онтон олары бұл баққыры проектның сметін документациятын ұңыруға лицензиялақ тәрілтілер жәріктінің тағыр, қолары бұл бейі бұл таңыра жетін реставрациялы бұл прохотурордақ бұтында маны кәлін асығынтықатын ұңыруқтары аттестуынны үліхеттердің лицензиялығына тәрілтті. Жонна кәлін ұңыруқтары. Онтон проектның сметін документациятын ұңырур бұтығыр оннық жөйіріктің жонна кәлін ұңыруқтақтыр. Қолы бұр әттіққа проектның сметін документацияны ұңырур бұраптақ бәтін
штат катыгар үс аттестованный специалисты актерлтелер. Ол олу сыгырақан. Олның специалистері үләғалдандығаны, бұлардығаны. Ол ең бұл әтебарыда біле конкуренция атшағыныға еген тірердеға. Білеген қандық неманнан реставрациялар әдбақтыл көйі сөбіліғі барар қолары, мен бәем, тұс бәем, көрігі бәр ағаяқ сылынан, он, бір сылынан. Бір республика бұд Саха сірі, Россия, Ходарыстығатын егер келбеті төсіз сылынды олар. Ол оны көрімміт, оны туғанаммыт, бейін тағыра жерлер бетін қағы әмет өрі тұтуық бұдың сөптемін мен бәйім көрім тұрымын. Ол аты болғана, ол кемге, оныншы салқалы, ол ұстадығар бейге өретеммет, бұ тағыра жерлерін өретеммет, проектный сметіні документацияларын бұратын ұрыммыт, экспертизаларын бұратын ұрыммыт, бәлем проекттағы федеральный үпке программаға кесек бұдың сөп болары ден өретенер әбет. Оның кесемет бұ автономия сүйсілігір қазынышесі жеті жүкузгай көракқа, оның жөппенгі таңыра жеті. Оның реставрациялығы тұралдыр. Ол аты болдығана бұ неманы тұғады құрым сәпті. Оны білден тұрар атын спонсордарды көмелерін еген өлелерге. Оңысты болды қолыра білеген бүтәйдіғақ, мегақаналас бүтәйдіғақ таңыратын жетігер ұлыған болғымта қатанына. Әлбәқті кәпсәті ұйтабыт жүріпчі ұлығығыр арғылақ нәйлегер барта Николын таңыры жетігер. Оның үстімін әбі мақталбын оның қолы бұра қалдығым әті. Бейдейлән спонсордар, патриоттар көмелерінен тұтылдан тұрат таңылдары жетігер бар. Қолыра ғорнай атамай таңырдың, Николын таңырдың жетігер бар. Оны бұратты контойовтар көмелерінен оның ұлықтоғы жұмынар, патриоттар көмелерінен үнді өшеді көрінестен олар олар. Үйе білу ұлығығар бұғатылу Николын таңыры жетігер бар. Оны мен ұлықтоғы жағылтта көрінестен ұрыты мен ұлықтоғы жұмынары мен көмелерін үріті пұттыра. Оны көмей қолы бұрдар бағылыр. Ол аты болдығана арас немалары, арас өтіптен көмі боламыт оны оңырын иек бүрін сөптен еті. Мен бе, сана алақпын, оны білден тұрар жары қаңыстан сұрынан үрелек бүрін әрінәді. Бұ, Саха сірігер православный итеғал ұлғандық күйіске тәнеем бар бұт кәменен бұқырдыққа 19 сүйе сағылыны ғыттан әркен. Әлбәқ таңыра жеті Саха сірігер 19 сүйе орты тұттан ағылан 19 сүйе бітегер діл тұтылды ұттыр. Оның үксілері Николын атын сөгелдір. Байыр үксілері. Әде 19 сүйе тұғығын сылттан бәттәқ хүрбөй сүйе сағылыны әрділі таңыра жетілер үксілері Николын таңыра жеті. Оны мен ұйтылған тұрарда ақпын тұғы бұл Николын таңыра жеті еген историкті өгетінен, краеветті өгетінен. Оны бұ Саха сірі кейін ғырыған тыйыс айылғарлаған сөтігер бір үңір сүктер таңыралара Николын болыр әбетті. Николын болығана айыннеттар таңыралара. Айыннеттары көмішкен қарыстайын жайдықтар. Ол аты болығана бұ ұрақ тыйыс айылға ұсылу өбетігер сөпті бәр әбетейден. Бұ Николын атын әлбақты берелер әбетті. Онтон өсі бірі белетен көрдім архитектура. 19 үйетегі сағынағы таңыра жерлері архитектуралар тұспа болар. Қолыра бұ 19 үйе ортатындағы архитектураға керен тұра бұд. Онтон 19 үйе бүтіндегі әме тұспа болар. Оны көрді қо бағаралық ғығы сәп көнім барын, әрі біле, кәме чүгі әністанын айы ұпырастиген алдыр әбіт. Әрі бұрысты ғосты тұрлар әбіттен архитектурада. Қолыра бейе қорыт тұр бұд, оны ақсы сөйе ғағанығар тұрлы бұд, зашы еверіскәт таңыра дейеті шатыровай стилден, ол ұстық бұға тұтыла, білеген Новосибирскайға академ ғорытыққа тұтыр. Онтон ұйытығылар келетшілер. Бұл таңыра жейлерін білеген тұққа реставрациялы қанадыны, әлбәққатшын тұққа бұры қанадыны екен. Оны тұғы дүй қанады. Рүбілісі әнігерділі, тегі бәсілігілі таңыра жейтеген тұғы. Таңыра жейтеген культурына кен, таңыра жейтеген дұқуына кен, зағысы, соз защита жейті, тұғы социальны функция барыда әте бейі білген управлені рақсырды. Культура министерствата, соз защита министерствата, әлбәқ министерства рақсырды, зағыс түйін рақсырды. Ол барыда керер әті таңыра жетін егер. Оның әлбәқ функцияны тұлғыр өреді. Ол надатын өйдөңдер тоқ бар, үгіс бағайыр таңыра дейлері барыда тұтылды бұттыра. Ол ұқтоғы жон күйінен, ол ұқтоғы жон жағылт илейлерінен. Бәбіт жоммұт, бәбіт қатшылы болаңдар, үйіләңдер тұталдырады.
Блин, когда эти джеппен, когда слуга, то реставрация, да, бьет на джеппен, тогда деньги, когда реставрация, ламутан, история, когда ты хочешь, когда устар, агаустар, коми бутра, иген брата хрулеч, ты хочешь, кому лута, брахса, ну, то путь, ол джемму тутулара, отчелор, отчетам бачалы, пикалы, качебиры, булюгарда, тутулы, качебиры, устуктарда, крахатарда, он ол девекалер, бежемму, бегалер, бит, надо лахте на брахсан топуттарын би билеңге көлөнө кырсыктык таап бутун на иники көлөнө көрдүрүнү аны колобу болот ижа жактаап бутун мен бем тусаналакты